Nurse. Afal. Nurse. Afal. Y nyrs. Y ci. Yr afal. Yr hofrennydd. Defnyddio'r llyfr. Darllen y llyfr. Bwyta'r afal. Gweld yr afal. Dwi eisiau gweld y car. Dwi eisiau prynu'r car. Dwi eisiau prynu'r afon. Dwi eisiau gweld yr afon. Dwi eisiau prynu'r hofrennydd. Dwi eisiau gweld yr hofrennydd. Yr harbwr. Y popty. I'r de. Y brenin. Cofiwch gau'r giat. Gwiliwch y grys. Yr hen lew du. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? An eye for an eye.
Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. This is the way. Or, here is the way. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydi Gustaf. Crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf. Crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf. Crocodile ydi o. Did you see the shark? Ys di weld y siarc? Ys di weld y siarc? Ys di weld y siarc? There is a shark in the pool. Yn y siarc yn y pwll? Yn y siarc yn y pwll? Yn y siarc yn y pwll? The beer was disgusting. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Orlix's cat doesn't go to the chapel.
Dydy cath olycs ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath olycs ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath olycs ddim yn mynd i'r capel. What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Is it a virus? No. Virus ydy o. Naci. Virus ydy o. Naci. Virus ydy o. Naci. Someone broke the window. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Santa is stuck in the chimney. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. There is an item of clothing on the floor. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr.